Комиын ёна кӧдздӧдіс. Быд лун градусникъяслӧн лыдпасъяс лэччӧны пыр улӧджык. Дзоньвидзалун видзан министерстволӧн юӧр серти, тайӧ тӧлӧ Комиын чорыда кынмаліс нин 28 морт. Мый колӧ вӧчны 30 градуса кӧдзыд дырйи, висьталас Наталья Муравьёва. Ушла, идти некуда было, морозы были. Раиса Чанёва колис юрсюянінтӧг тӧв шӧрын, но сылӧн шуд вылӧ сэки муртса на босьтчис уджӧ оланінтӧм войтырлы «Дома жить» шӧрин. Сійӧс шонтісны, вердісны да колльӧдісны овны, но ставныслы тадзи мойви. Тшӧкыда керкатӧг кольӧм йӧз ёна кынмӧны ывлаын да весиг вермӧны кольны ки-коктӧг. Привезли, значит, Вайисны мужичӧйӧс, коді тӧвнас олӧма шалашын, ёна кынтіс коксӧ. Тані сійӧ мыськалісны, нуисны больничаӧ. Бӧрас на тшӧкыда ветлӧдлім сы дорӧ, юасим, ставыс-ӧ сылӧн эм. Тані Раиса велӧдчис медицинскӧй сестралӧн курсъясын, ӧні отсасьӧ примитны шӧринлысь выль олысьясӧс. Кӧдздӧдӧм бӧрын унаӧн татчӧ локтӧны, но кызвыныслы колӧ пӧсь сёян. Тані ставнысӧ зільӧны вердны. Обычно при температуре Кор ывлаын 10–15 градус кӧдзыд, быд вердан пунктӧ локтӧ 20–30 морт, Эжваӧ 50 гӧгӧр. Но кор ёна кӧдздӧдӧ, колӧ вердны кык-куим пӧв унджык мортӧс. Пӧсь сёян да чай медся бура шонтӧ кӧдзыд дырйи, висьталӧны медикъяс. Эм весиг торъя нур, мый отсалӧ водзсасьны кӧдзыдлы паныд. Тайӧ картупель, яй, чери, а нӧшта шыдӧс да фрукты. А со курыдторйысь колӧ дзикӧдз эновтчыны. При холодовой травме происходит резкое сужение сосудов. Ки-кок кынтӧм бӧрын вирсӧ ынъяс топалӧны, вирыс лёка ветлӧ да сукмӧ. Та дырйи унаӧн зільӧны асьныс бурдӧдчыны. Тайӧ оз ков вӧчны. Висьӧ кӧ, кучикныд едждіс либӧ лӧзӧдіс, быть колӧ шыӧдчыны бурдӧдысь дорӧ. Кӧдзыд дырйи бурджык кольччыны гортӧ, но ковмис кӧ петны ывлаӧ, колӧ ӧдйӧн ветлӧдлыны да бурджыка пасьтасьны. Обувь и одежда свободные, достаточно свободные. Оз ков пасьтавны дзескыд кӧм да кӧлуй, бурджык, медым вӧлі некымын пӧвста. Костас кутас кольччыны шоныдыс, а ті он кынмӧй. Оз позь кынмӧм ки да кок зыравны лымӧн, та дырйи верманныд дойдны кучиктӧ, а тадзи тшӧкыда вӧчӧны вуграсьысьяс. Налы тшӧтш колӧ ӧні кывкутӧмӧн ветлӧдлыны йи кузя. Есть риск, это прежде всего Вижӧдӧм йиыс вӧсньыд, оз ков матыстчыны турун да кустарникъяс дорӧ, сэні ваыс лёка кынмӧ. А татшӧм кӧдзыд поводдя дырйи ва пиӧ сунгысьӧм бӧрын мортыс кынмас некымын минутӧн. Раиса Чанёва оз весиг кӧсйы мӧвпавны, мый эськӧ сэки вермис лоны, кольччис кӧ сійӧ овны ывлаын. Ӧні тайӧ шӧринас унаӧн локтӧны, торйӧн нин код юраяс. А курыдтор юӧм татшӧм кӧдзыд дырйи вермас вайӧдны неминучаӧдз. Наталья Муравьёва, Екатерина Родина, Дмитрий Ведерников, Олег Юшков, «Юрган» телеканал.